Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Таяз толэзе липет вылысь лымы куашкамен трос адями вӧсь луыны шедиз. Бырон учыръёс но пусъемын. Озьы ик, кылсярысь, Ижкарысь Гагарин нимо ульчаын арлыдо кышномурт но Якшур-Бӧдья ёросысь инвалид йӧ ӟускиос вылазы усьыса кулӥзы. Со сяна, Ижкарын школаын дышетскись кык нылъёс но 1 аресъем пичи нылпи вӧсь луизы. Балезино каргуртын нош трос квартираем кык корка липетъёссы чылкак куашказы. Озьы 12 квартираын улӥсьёс шуге-леке вуизы. Спасательёслэн эскеронъёссыя, липетъёс секыт лымыез ӧз ворме. Соос вылысь лымызэ ӧз сузялэ. Югдурлэн мукет мугез вань на. Новая, 12 адресъя корка 2015-тӥ арын куашкан калэ вуэм шуыса пусъемын. Та учырын вӧсь луэмъёс ӧвӧл, али со квартираосын улӥсьёсты огъя улонние выжто. Кӧня соос отын улозы, тодмо ӧвӧл. Удмуртиысь магазинъёсын вузаськись йӧл, кузятэм но мукет сиёнъёс пӧлысь 20 процентэз туннэ катэз но куронъёсты тӥяса лэсьтэмын. Со сярысь ивортэ Россельхознадзор. Пӧечи вузъёс адямилэн тазалыкезлы но улонэзлы кышкытлык вайыны быгато. Ваньбур поттӥсьёс, кылсярысь, йӧлэз кыӵе ке суретэн, нош нӧкы вӧез кӧс вӧйын сурало ке, басьяськись со сярысь одно ик тодыны кулэ. Кылем арын Россельхознадзорысь ӧнерчиос лавкаосысь 86 вузъёсты эскеронэ ыстылӥзы. Соос пӧлысь 18-аз пӧртэм суретъёс но ватсэтъёс шараямын вал. Тужгес ӵем соос пумисько йӧл, кузятэм но йӧллэсь поттэм сиён-юон пӧлын. Трос фальсификат вуэ элькунамы Брянск, Иваново улосъёсысь, озьы ик Петербургысь, Самарысь но Казаньысь. Эскерон ужъёс туннэ быдэс элькунын мыно. Катэз тӥяса ваньбур поттӥсьёс со 100 сюрс манетыр штрафъёс тыроно луозы. Элькунамы туэ 47 иськем пала автомобиль сюресъёсты тупатъялозы но куинь выжъёсты лэсьтозы. Списоке шедизы мер ужъюртъёсын гуртъёс. Озьы ик улосвыл кун программа улсын сиён-юон поттӥсь но лэсьтӥсь объектъёс, дорозь нуись сюресъёс. Ужъёсты быдэстыны федерал программая Удмуртие 520 миллион манет уксё вуоз, элькунамы 380 миллион манет висъялоз на. Выль сюресъёс пуксёзы Балезино, Эгра, Кез, Красногорск, Яр, Шаркан, Грах, Ува, Юкаменск, Пичи Пурга ёросъёсын. Табере алимент тырисьтэмъёслэсь автомашинаен ветлон правозэс талалозы, иворто суд приставъёс. Удмуртиын алимент тырисьтэм воргоронъёсты шараянъя акция ужзэ мытӥз. Соосты суд приставъёс вузкарон центръёс, кинотеатръёс, машинаосы луон интыосысь утчалозы. Нимысьтыз оборудование шараялоз алимент тырисьтэмъёслэсь автомашинаоссэс. Нош 10 нунал ӵоже нылпиос понна тыриськонъёссы ӧз пытса ке, воргоронлэн автомашинаез торгъёс пыр вузамын луоз. Берло толэзьёс ӵоже 1600-лэсь ятыр алимент тырисьтэм атайёс шараямын ни озьы. Соослэн огъя тыриськонъёссы 345 миллион манет люкаськемын. Акция куартолэзёзь кыстӥськоз. Нош ик А гепатитэн висисьёслэн лыдзы йылэ. Кылем ар ӵоже черен 400-лэсь трос улосчиосмы висизы. Таиз ар кутсконысен А гепатит диагноз пуктэмын ини 50-эзлы. Эмчиослэн чакламзыя, шаерамы вутудӟон кутскиз ке, югдур эшшо но уродмыны быгатоз. Вераны кулэ, берлозэ гепатитлэн А вирусэз шаерамы 2015-тӥ арын кузёяськиз. Соку эмъяськонниосы 125 адями сюриз. Эмчиослэн верамзыя, чер асьме пала Марий Элысь вуиз. Тужгес но трос висисьёс пусъемын вал Ижкарысь Первомай но Ленин ёросъёсын. Татын ик тросгес висисьёс вал кылем арын но. Али отын улӥсьёс, уката ик пиналъёс пӧлын, вакцинаци мынэ. Со сяна, Роспотребнадзорысь ӧнерчиос со ёросъёсын улӥсьёслы вутудӟон вакытэ А гепатитлэсь утиськон амалъёсын памяткаос сётъяло. Кин мон, кыӵе выжыысь, кызьы кылдӥз гуртэ? Та юанъёс сюлмаськыто Можга ёросысь Горняк школаысь шаертодонъя кружоке ветлӥсь пиналъёсты. Эскерон уж татын 30 арлэсь трос нуиське. Школаязы музейлы висъям сэргын азьвыл люкам материалъёс узырмо выльёсыныз. Эскерон ужез пиналъёс мыло-кыдо нуо-визьмо, нодлыко дышетӥсьёссы кивалтэм улсын. Анатолий Александрович Александров. Ми дорын та гажано адямиез пичиез но, бадӟымез но тодэ. Ма кызьы сое ӧз тоды, со ведь самой мӧйы адями ми пушкын. Солы 90 арес тырмоз ини. Лена Кузнецова — покчи исследователь. Шаертодонъя кружоке со ачиз куриськиз. Нылаш витетӥ классын дышетске. Урокъёс бере эскерон уж борды басьтӥське. Али Лена дася гуртысьтызы дано адямиос сярысь материал. Героен солы удалтӥз. Анатолий Александров зэмзэ но Можга ёросысь Горнякын легенда. Ужысь ветеранлэн кузь улон сюресэз герӟаськемын гуртысьтызы культураез азинтонэн. Лена сак кылзэ Анатолий Александровичлэсь ортчем сюресэз сярысь мадемзэ. Солэн улэм историез узырмытоз школаысьтызы шаертодонъя сэреге люкам материалъёсты. Татын соос трос ини: гуртысьтызы дано адямиос, горняклэн кылдэм историез, нырысь дышетӥсьёс, ужысь но ожысь ветеранъёс сярысь материалъёс ӝикытак люкамын папкаосы но ӝажыосы. Туж трос эскерон ужъёс но нуиськомы, урамъёсъя но ужмы вань ини тани милям, пӧртэм мунёосъя но тани лэсьтӥмы ини ужъёс, кыӵе мунёосын пиналъёс шудо вал, пинал азьло дыръя тани, асьсэлэн пересьмемейёссы но, песянайёссы, соос дышето соослы, соослы туж тунсыко потэ. Диана Афанасьева, математика тодметъя дышетӥсь. Шаертодонъя кружок нуэ гинэ. Та уж борды басьтӥськыны мылкыдыз пуромиз школаысь музеенызы тодматскыса. Вань та материалъёсты кема аръёс ӵоже люказ кружокен азьвыл кивалтӥсь Надежда Егорова. Али со пенсиын, но мылысь-кыдысь юрттӥське кивоштӥсезлы Диана Анатольевналы. Урамъёсысь фотографировать каремын каждой корка. Мынам малпанэ вал, со коркан кин улэ. Та мында тӥ уж лэсьтӥллямды ни, тае ведь бичаны кулэ. Надежда Аркадьевнаен люкам материалъёсыз котыр ласянь усьто горняклэсь но бускель Гозье гуртлэсь историзэс. Соин бичам узыр материалъёс вылын пиналъёс эскерон ужъёсты азинто, шаертодонъя олимпиадаосын вормисьёс пӧлын ветло. Егит исследовательёслэсь эстафетазэс басьто покчиосыз. Одӥгез соос пӧлысь Лена Кузнецова. Мыным кельше дышетыны аслэсьтым палъёсме, гуртме. Дышетӥськомы кырӟанъёсыз, дӥськутъёсыз, кызьы ветло соос, историез, мар вал, кыӵе шуръёс вань. Пиналъёс тодыны кулэ асьсэ шаерзылэсь, гуртсылэсь, калыксылэсь историзэ. Со юрттоз азьланяз дунъяны вордскем палъёстэ, патриот луон мылкыд пыӵатоз. Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ йӧскалык лыдӟиськонниын удмурт кылбурчилэн Лариса Ореховалэн кылбурезъя одӥг актъем «Ярдуртэм нюлэс» нимо спектаклез возьматозы. Сое дасязы «Ватка» этностудиысь егитъёс. Студия ужа УдГУысь удмурт филология, финно-угроведение но журналистика институт бордын. Кивалтэ соин режиссёр, Удмуртиысь искусствоосъя дано ужась Василий Ушаков. Ивортӥсь сигнальной тылъёс ӝуатскизы шутэтскон нуналъёсы куинь ёросъёсысь вашкала каръёсын. Кемалась ортчем дауръёсы тужгес ӝужыт вырйылъёсын тылъёс ӝуатыса, вашкалаосмы ог-огзылы тушмонэн ӵош лыктӥсь кышкытлык сярысь, пе, ивортылӥзы. Кызьы та амал ужаз, эксперимент чотын возьматыны тыршизы «Дондыдорлэн тылскемъёсыз» проект улсын. Ура! Ура! Я тоже вижу. Кто дым-то видит? Все видят. Все видят. Вон там дым. Я не вижу. Глаз ёросысь Кардача гурезе вуэмъёс нырысь Утэм карысь, бӧрысь Пичи Шурысь сынъёсты адӟизы. Озьы ик малпамын вал: одӥгаз вашкала каре городище люкаськемъёс мукетъёсызлы ивор сёто. Озьы тылъёс ӝуатскизы археологияя сизьым синпельметъёсын. Соос куинь ёросъёсты огазеязы: Глаз, Балезино но Яр. Кезьыт ке но, кема ке но, так всё равно кыӵе ке мылкыд ӝутскемын. Ӝутскемын, ӝутскемын. Кыӵе ке шӧдӥськод кадь, малпаськод, может, кытын ке отын, кыдёкын, кыдёкын кыло. И озьы ик шуэм потэ: тӧлэ, тӧлэ, тӧла, тӧла шуыса. Пуэ, пуэ, ӝуа, ӝуа. Калыкез валчия. Сыӵе мылкыд ӝутскемын. Тодосчиос верало, Чупчи шур кузя археологияя 200 котыр памятникъёс. Кудӥгез соос пӧлысь туж вашкала, асьме эрамылэн кутсконаз кылдылэмын. Столетия назад наши предки вот на этих высотах, на этих наших горах располагали свои городища, крепости древних удмуртов. И когда была нужда, опасность или нужна была помощь, разжигали сигнальные костры. И по всей Чепце люди видели: нашим соседям нужна помощь. Собирались и шли. Ӧнерчиос пусъё: та вакытэ улӥсьёслы туж кемалась ортчем историяя тодон-валан али тужгес но тунсыко луэ. Малпаськомы вал, со чус гинэ, ас поннамы гинэ пичи мероприятие, ас поннамы, ас сыӵе сообществолы гинэ шуыса, закрытое, пытсам мероприятие луоз шуыса. Нош адӟиськоды, а пӧрмиз со мар быдӟалы. Но кин но ӧз малпа вал озьы луоз шуыса. Мон туннэ нунал понна вот шуисько, адямиослы уже сыӵе пуксьыны, тотж концерт учкыны кадь, кино учкыны кадь, соослы сыӵе кулэ ӧвӧл ни, соослы кыӵе ке но кулэ действие, ма ке но кароно, кытчы ке но мыноно, выльзэ тодоно. Ивор сётӥсь тылъёсты ӝуатон УдНИИысь тодосчиослэн малпанзы. Нош улонэ со пыӵаз Глаз карысь лулчеберет но туризм арын тыршись ӧнерчиослы но снегоходэн ворттылӥсьёслы луыса. Та воргоронъёс ик дасяськон ужъёсты но вылазы ик басьтӥзы. Сюрес лёгизы, тылскемлы пу дасязы, сюрес вылэ но кыдёкысь вашкала каръёсы нырысь ик соос потӥзы. Пошло, пошло! Нош йылпумъяськиз ваньмыз улэп тыл поттонэн. Та ужез туала батыръёс вормизы, бадӟым тылскем лэсьтӥзы. Татын ик кенешизы, вуись гужеме одно ик выль тылъёс ӝуатскозы. Со ини выль, туж бадӟым проект улсын ортчоз. Глазкарысь улчеберетъя но туризмъя центр Тимченко кузпалъёслэн фондысьтызы грант утӥз. Табере татын удмурт батырлэсь Дондылэсь дорзэ улӟытыны малпало. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз ӵукна понна. Ӝытазе эфире потоз вылез иворъёсын сюжетмы. Ӟеч луэ, пумиськытозь.